Tervist. Ma räägin teile nagu tavaliselt, elementaarsetest asjadest, väga lihtsatest asjadest, sest ainult sellest oskangi rääkida. Ma ei ole mingisugune kõnepidaja või loengupidaja. Ainult lihtsatest asjadest oskan rääkida. Ja täna ma räägin teile vabadusest, mis on väga lihtne, ja orjusest, mis on ka väga lihtne. Ja selleks, et sellest rääkida, ma kasutan kahte mõistet. Üks on pärismaalane ja teine on libamaalane. Mis on pärismaalane? Ma kõik teame seda mõistet, et just kui alamrassi esindaja või aborigeen, keda lääne haritud, tsiviliseeritud inimene võiks õpetada, kuidas tegelikult elu on. Aga kasutaks seda eesti keele kontekstis justkui nagu päris maalane, ehk siis inimene, kes elab maal päriselt. Ja selle vastandud siis libamaalane, ehk siis inimene, kes elab võltsreaalsuses. Vabadus on väga, väga elementaarne asi ja seda vajame me kõik. Laps on vaba. Laps näeb maailma päriselt, ilma selle vahe seinata, mida libaühiskond tale ehitab inimesele. Ja kolm näidet, siis et kuidas see vabaduse tung minu arvates väljendub, sest muidugi neid on rohkem ju neid igasuguseid võimalusi, kuidas seda näidata. Ja mida siis libaühiskond või libareaalsus inimesele pakub. Esimene, majandusliku vabaduse vajadus näiteks. Eks siis, me kõik tahame elada oma korteris, mitte kommunaalkorteris. Parem oleks elada oma majas. Sõita oma autoga, mitte ühistranspordiga. See on loomulik vajadus, vabaduse vajadus. Mida pakub libaühiskond? Võlga. Osta suurem korter, maja, ole võlgu, maksa raha pangale, intressi, mida pangal tegelikult seda raha ju ei ole, seda me ka teame. Eks siis ainus väärtus on meie töö. Me oleme nagu just kui orjuses. See on libareaalsus. Teine näide, seksuaalsus. Seksuaalse enese väljenduse vajadus. Ma tahaksin, et seksuaalsus oleks minu, või ma arvan, iga inimene arvab, minu olemuse loomulik osa. Ma tahan olla vaba selles osas. Mida pakub libaühiskond või libareaalsus? Noh, erinevaid asju ma ju teame. Näiteks pornograafia. Meil pakutakse just kui orjust jällegi. Nii need inimesed, kes on näitlejad, kui need inimesed, kes on tarbijad. Aga kus see tuleb, see tekitab just sõltuvust igas mõttes. Aga kus see tuleb, seksuaalse eneseväljenduse vabaduse tungist. Ja libareaalsus siis pakub liba
libamaalasele, on sellise lahenduse. Ja no, need variante on palju, nagu ma ütlesin, et näiteid on palju, aga kolmas on veel. Kolmas on näiteks religioon. Ehk siis usulise enese määramise vabadus ja selle vajadus. Päris maalane. Elab päriselt ja teab, kes ta on. Tal ei ole vaja midagi selgitada. Ta tunnetab oma sisemuses, kes ta tegelikult on, sest ta on reaalsusega kontaktis. Mida pakub libareaalsus? Libamaalasena, purki. Sina teed nii või teed naa ja kõik teised on valel teel. Õpetatakse teineteist vihkama, pannakse purki ja tapetakse teineteist. Ehk siis see omamoodi orjus, preester, kes on vahendaja. Ja kus see tuleb? Usulise või vaimse enese määramise vabaduse vajadusest. Ja muidugi need näited on palju. Meie räägime prii lapse ilmast, ehk siis maailmast, kus inimene on vaba kui laps, kes elab päriselt. Ja ka meie muusika püüab olla vaba igasugusest stereotüüpidest, virtuoosuse, taotlustest. Mõnes mõttes on see jazz, mida me mängime, sest jazz on vabaduse muusika. Aga samas ma ei suru seda purki. Nii et minu veendumus, et tuleb olla vaba, tuleb elada päriselt ja ei tohi libareaalsusel lasta ennast purki suruda. Kõlab lugu Prii lapse ilma.